Mba'éichapa péina ñamoñepyrũ jeýma ñane ñe'ẽ'asãi guarani ñane ñe'ẽ ko'ápe Puhoe Sãso Radio Libre 1200 AM rupive. Jepiveguáicha rome'ẽ peẽme ore maitei horyvéva ha roipota pehasa peteĩ ára neporãmbajepéva pende rogaygua ndive, pende rayhuhára ndive ha tahenyhẽ pende rekove tesãi, mborayhu, vy'apavẽ, tory, py'aguapýgui. Muy buen día a los oyentes de Radio Libre. Estamos empezando nuestro programa de cada sábado, Guaraní Ñane Ñe'ẽ, de 6:30 a 7:30. Son las 6:30 minutos, 33 minutos. Poteĩ aravo mbohapypa mbohapy aravo'i. Hoy es el sábado 30 de marzo de 2019 y empezamos nuestro programa como siempre deseándoles a todos una feliz jornada, un hermoso día, que puedan compartirlo con sus seres queridos y dentro de un marco de una excelente condición de salud, con mucho amor, con alegría, con bienestar para todos. Siempre agradecemos al iniciar nuestro programa a los directores de Radio Libre, a los compañeros acá de la emisora, en este caso a nuestra compañera Claudia Inoue, quien semanalmente pone nuestro programa al aire. En fin, a todos ellos por este valioso espacio que semanalmente tenemos para acercarles informaciones, novedades acerca de la lengua y cultura guaraní y de nuestra cultura popular. Tuicha mba'éko jaguerekóva ha tekotevẽ akóinte ñamomba'eguasu ha'éva pe ñande reko ha ñande reko apytépe jaguereko hína pe mba'e iporãvéva ha'éva ñane ñe'ẽ guarani. Esta es una iniciativa del Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní, una institución que hace 34 años se dedica a la promoción, a la difusión, a la enseñanza de la lengua guaraní en todo nuestro país. Trabajamos en 100 distritos de todo el Paraguay, como también en algunas ciudades de la Argentina y del Brasil. Por consiguiente, nuestro saludo, nuestro saludo, como les decía, a todos los amigos que viven a lo largo y a lo ancho del Paraguay y también a los que nos escuchan a través de internet en cualquier lugar del mundo. Precisamente para la gente que quiera comunicarse con nosotros, los teléfonos de la radio son el 50 90 87, 50 90 88 y 50 90 89. O pueden escribir al WhatsApp 0972 43 96 42. O pueden escucharnos a través de internet en el sitio de la radio www.radiolibre.com.py. Péicha ñamoñepyrũ jahávo hína ko ñane rembiapo ha ko árape jagueromandu'áta hína peteĩ karai ojehecharamo va'ekue ko yvy ape ári, herakuã mombyry va'ekue ha omoherakuã va'ekue ñane retãme avei ha'e manga ra'ãha. Oiméva peñeporandu mba'épa manga hína. Manga guaraníme pelota, aje'e kapipopo. Ha péva pe karai oha'ãva pelota térã manga ra'ãha, péva héra Arsenio Rico, ko árape hi'aramboty hína. Hoy es el cumpleaños de Arsenio Rico y este programa lo vamos a dedicar a este extraordinario paraguayo. Umi ñande ypykuéra apytépe, umi guaranikuéra apytépe, oĩ peteĩ mba'e ha'ekuéra omomba'eguasuetereíva. Ha ha'évo peẽme omomba'eguasu, péva he'ise hína vaicha voi chupekuéra ndaikatumo'ãiha voi jaiko ko yvy ape ári ndajahecharamóiramo, nañanerakate'ỹiramo upéva upe mba'ére. Oiméva peñeporandu hína mba'épa upe mba'e. Ha upe mba'éngo héra tekoha. Tekoha he'ise comunidad, tekoha he'ise hína pe medio, ambiente jaikohápe oñondivepa. Jarekohápe ñande rogamimi ha'ekuéra he'iháicha tapỹi ha upépe oĩháme umi mba'e hi'upyrã ka'avo térã mymba. ha oĩhápe avei pe y syry potĩ sakã hesãiva. Ha'évo peẽme ko'ã mba'e oime'arã katuete oĩ oporandúva hína, oñeporandúva hína moõ piko péva ko'ág̃a ikatuvéi jejuhu. Añetehápe heta umi tekoha neporãmbajepéva ko'ág̃a hekomarã ñandehegui ityai, iky'a jepéma ha ñandevoi ñambotyai, ñandevoi ñamongy'a. Ajépa pe ysyry potĩ sakãgui ko'ág̃a oiko yky'a, y hyakuãnéva, y ogueraháva hendive heta mba'e ky'a. Ha upéicha avei umi hi'upyrã apytépe ha'éva peẽme opa oho umi ka'avokuéra, ka'aguymimi jaguereko va'ekue ko'árupi ñande jerére, nda'éi peẽme ka'aguy guasu, nda'éi peẽme ka'a guasu, ha'e peẽme umi ka'aguy'i namombyrýi va'ekue ñande rogakuéragui, pe ñande rekohápe voi. Ha peichahápe jaguereko va'ekue heta yva ko'ág̃a ndajajuhuguasuvéiva, ja'étaramo pakuri, inga, jakarati'a, umíva oĩ heta umi kakuaavéva, karai, kuñakarai, jarýi, ha ja'eháicha ñande guaraníme tamói, tamói he'ise abuelo, jarýi he'ise abuela, umíva oikuaa gueteri hína. Ha oĩ heta ñande apytépe avei ohechaga'úva umi guyrakuéra ñe'ẽ. Yma ndahi'aréi oĩ tapicha ohendúva guyra ñe'ẽ, guyra purahéi ha pya'e porã osẽma he'i péa péicha héra pe guyra térã péicha héra amo, amóva. Ha ojekuaapaite oñehendúnte ha ojekuaáma herakuéra. Ha ko'ág̃a ha'eháicha peẽme umíva jepe ndaiporivéima, ohopa, oĩ heta omanóva, oĩ heta ojejukáva. Ha péicha avei umi ambue mymba, ajépa heta oĩ ndaiporivéimava térã oĩ heta oje'o mbeguekatúva ohóva ko yvy ape árigui. Umi apytépe ndahi'aréipe oime'ã penemandu'a peteĩ jerure guasu ojejapóva opavavévape ñañangareko hag̃ua pe tagua, peteĩ kure hína, heta va'ekue pe Chákope. Ha ko'ág̃a imbovypaitéma haimete opáma. Upévarengo pe mba'e iporãvéva ikatúva ñande jahechakuaa ko árape hína pe tekoha ha ñande rekoha, pépe ñande jaiko ha pe tekoha hesãiramo ñande ñaneresãita avei. Pe tekoha peichahágui hasykatúramo ñandehegui, ñande ai mbeguekatúpe ñande rasykatúta jahávo. Péicha ñamoñepyrũ ko ñane rembiapo ko ára pegua ñanemandu'a.